Ke ntate Molefi Khoele. Ke na le 70 ngaka. Ke Lesiba se wa ka. Ke nka thupa ena. Ebe ke besa mollo. Ke na le terata e kana. Bel ha ile kgwedi ke phunya mona ka yona mona. Molamong mona. Ha ke ta o phunya mona ka molamong mona ka yona. Ke sea ntwena. Lesiba le ha ke la khansi. Ke a le sea hore le fihlelle mona mo o tla ke leletsa teng. Jwale mona Khoele ena ke foize ya hore ha o leletsa le tsebe ho utlwala hore ke re nka re molala ke speaker ke ne ke etsa ka boditsi bona ba kgomo kapo ba pere re yohla seropeng mona. Ene le yona Khoele ya rone hantle eno. Ha ile go letsa ka boditsi wa tlatletsa ka fish lane ena. Ha eba Lesiba le ka nnete o hlele nnete o le tlwaetse. Atjhe di a tshwana nna ke ngodiswa. Hona le pina tsa kgale tsene di qala no thuke di tswanya. Empa ile ga santsa a ruta ntho ho thweng ke dinong. Ene Lesiba le letjha le ntlafatsang lena. No, ke kena yona ba se ba. Lesiba dikgomo di tla itlisa ho wena ha o fitla mo o tseba go tsamaya le tsona o letsa Lesiba. Ha o kala o fitla mo e ba diswe ke moshanyane bo mbono ha o kala o ema jalo ka mano o letsa Lesiba leno o tla di bona ha di tla tla ba
ntse di tsoka mehatlana se ntse di utlwa go motho ya re ke yana wa le tsebetsa ntse di dietsa tje seletsa sena hantle se wa ka mo se tloang teng se tloa naheng mo ne se qala teng mo se qalang teng mohlodi wa seletsa sa Lesiba se qala naheng ke mo re ithutang Lesiba gona teng naheng a fapana ka dibaka hobane re letsa sehamasopha jale bontate ka mona ba tla letsa se o teng ke scout e jwalo nna kwaka ha ba tshwane ka ha le tshwane ho ha Lesiba la teng den la ka le ribe ba ntse ba letsa ditswanya le dinong le ka mona ba ntse ba letsa ditswanya le dinong fela di fapana ha re letse ntwe tshwana ba go tsitsa ihle yona itumme e yandadi itumme hobane go ke ntwe re la ga hola ka yona ge ihle re letsa re ithuta Lesiba ka yona ba go tsitsa ihle re ka le Lesiba ka yona ha re tloa yona ke ga tla kena dinong mo ke le mo mongaka ke hopola ntho thung ke radio hobane ba one ba shanyana nna ba sa tsamaya ka radio na ne le radio ya gone ena jwale ha ke jwa ke bodutu go motla tla ding kampere e ba bele ke tla lotla ho fihlela chaile ha se ke la pile ke a tseba ke tla letsa haholo ho feta ha ke khotse o batho ba bang le hana nna ke ne ke letsa ka gamo yene ya batho bana ba bapalang tebile wa bona jwale ka motho a ila bapalang tebile ila ga se bona ga ke la melo ka gana ka mo ke a tseba e kwala moya mo ka bifla ke ndatene o la mpatlela ka mo yeno ka bifla ke ikenya mona ka le nna ka letsa ka yona ka letsa ka go ntse ke tswela pele empa hona ba le tshina ka mo yeno a ke sa ikenya ke la ka le qhekella go ke le letse ntse ke sena menetši hantle ntate wa ka motho wa mme a ka le letsa le ba bo usi se gila ka bere komo ka mane le ga ke fitla ka teng ka fumana hona le banana mo wele ntse ke letsa ke na le ba gotsi ba ka mara re dutse he mare mo re ntse re inennel banana bana e mongwe wa bona o la tla ka bana ntse ba bokellana ntse ke letsa ba ntse ba bokellana batla ye mongwe a batla go kopa hore a ka letsa mbi ke la ka ba tumela ka ba fa size ya bona ka mo ka e be hantle ka mona hore tla ha le bule ka motho a sa tsebeletse ba o etsa ntho a e batla bana ba tshintshana ka lona batho ba le bangata mona ba tshintshana mpa ke la ka ukwa e mong qetello e le ngwanana a le hula lalla ka ga le hula hape a le hula ka ga le hula hape ka go motho lo hlo ona a le hula lalla ka butswela hobane mona ho letsa Lesiba ko hula le ho butswela Lesiba ha o le thetse mollo mo jwalo ka ha o utswela mollo le ha o utswela mollo
o ko ba thetsa mollo ka mollo moya ha o tla fitla lesibeng mona mollong o le haufinya lona fela o se mo tjhesa be le lesiba o le thetsa hanyanyana ho moya ha o tle haufinyane le lona e bitswa morethetho ntate ba nna manna imane kapo ntho thung ke sobolela ya bedi ba na imane ha ne re letsa ha ne re bona ba wetsana ba tla le mane kana kwa ba wetsana ba tla re na le pina eo re tla iletsa banana bana ha ba hla mane ba bone re ntse re tla go tla ba nna ntse ke tsamaya ka thoko ka mona bana bona ba ntse ba otla pina eno nka e bontsha nyanyana gona hana e tsamaya ba ya khola ho tsena tseo re ntse re dinyolla hantse re gola ine se hangata mokapo wa teng empa le mmona dinong mona o la tla ba teng mokapo wa hore kgeletse pina e dira kae kapa ke pina no bitswa Nthabeleng hona le bana ba rata jwale re ba letsa ka masiba ne le document ya go na ba document le bana ba tseba gore ba hlangana ba gone ha o letswa pina ena a tshogotso e teng tsa tsindi ka tloela se ditse nda twaka gale tsena ena ke ntho ya gona e Basotho ga ke ga e tloela e le ba ke ha ba re tloela go etsa le go ba ke yona e leng ya gona ke setho sa gona ga tlameha ga nyolo ka tsona le ba tšhabana ga tlotla ba go ruta ntho tsena ba di etse sewa wa bona khone mmola ha ke bile ka tulo ka ona le khona ma ke tshetlea mono ha ona ntho e ka ba etsa letho e ka dula dilemo mono go tse ka tsa lefome ntse ditsimo ke ba etsa letho ha e senye go dilemo e ke ya ba se le letho ho sia ha ba o beile pula ntho e ka tla senyang ke empa ile ka tlung tla go ntse le tshi la ga dula di mo gauteng kwana o tla o tlo eletsa o futa mo ntse le yo ka o etse ya le sewa o ka fume o di ina le second ya o isa o di ha ke isa class ke bese ke etsa tjena ha yo tla ile ka o sesanyana ke itisa mona ke isa mora ha ke batla e tlolla ka no ke theola nyane ne ke tletse ke tla le yona ntse ke stela lo ka taba fela ntse ke stela ba hore e fihlele fulumu ya lentswe laka ya fela kala ka o betla thupa ke ikenye ha ke ta o ikenya mona thupa ena e feletse dikofu tsa di right ke ntsha le sibalane ke le sebe le ka pela rone ke le kenye mo bele ke tsaba o kenya kgwele
ke tswele pele wa le ka taba tsaka ke la gansi Lesiba le hore le tle le be bokutu tjena ke le etsa tjena go hore tle lena le tshwana ka go fela ona ana tshwana le le bale hore tle le tlo tshwana le lena ke le etsa tjena ke la kgaola mo le etsa tjena ebe ke etsa tjena ke a le bula hore ke tlo tseba ho le seya jwale ke le etsa ka tsela ha o ka le wa le bula ka tsela o sa kenya metsing o sa kolobisa e tla ha o le etsa tjena le tlo taboa mona o hare mona le senya go go ka senya masiba mangata haholo jwale ka tsela ena ha re le ntse tjena wa ka ha ke ne ke a ketile beke a le ka ga metsi lona tjena mona o go ba le etsa tjena le ka gago jwale ke qala Lesiba ho le seya pele ke betla thupa tsena tse tlo kenya tlo tshwara Lesiba le e tla ha ke qeta ho seya Lesiba le ke be ke betla thupa eno ke ditabola ke kenya Lesiba ke le phunya ke kenya kgwele ke a le qala ha ke etsa mona ke etsa nko mane mo tla ke phunya ka le mau le sobalang la kgwele ke etsa nko ha ke etsa tjena ke le etsa tjena he ho tla ke bona go le nepaetse ke le nepaetse le batla ke le fokotse hanyane fela ba le ke le phunya ke kenye kgwele ke betle thupa jwale ha se ke le hakile kgoleng go lebe ke le ke batla go tle le utlwa bona le tlalla ba le paka hore le nepaetse le tlameha go le jwalo ka ha ke le letsa ke sa le kenya kgwele re ke le qetele ke sebeletsa o tla kenya kgwele jwa kgwele ke ena he batswadi ba ba le ke sebeletsa tjena ke tlameha ke methe mona hore e tletse bo ho lekana ntho ena o thong ke moharelo e leng volume le speaker ka tlase tlameha ke methe lena he bo sebaka ba re ke kenya kgwele he ke ha ke go kgwele ja kgona ke bua ka fane ena ka ke kenya nna mo e wa ke le nna ke kgwele ile ke kenya kgwele o imbaka ya go go etsa tlameha o kenye le fito mo gore re ha o istela mana ha o istela mo ha o istela mona iska ya molwa ka mona ya ke tla tsena he batswadi ba ha ke tla tsena he ke le qetile go re ke kenye nthwena bale ke kenya ka ona tsela etsi go re la o hula ka Lesibo ke o ya gola ke le o ka Sotho kwa ka tsaba o tlo ya maspanje a siba le ka la o gama ha o balo ho etsetswa go bana ba se ka pala ka Lesiba bala le batla go le tiemo e se ka ga o le hula ya ba ntse le etswa
Thank you.